Ахбандыға Николай Булакиның адының спорт комплексті 2 күн күкезідік садық тоғынған. Мұнды ғорытың иденжіктері Пазахонжық муниципальны педустерінің пірігістері посеткін немірлерін чонхайыны сығарғыныр. Шапсық кейбірні үсшіл мұның алынды ғорыт үлгілері шутасқа кергінір. Пастағы көзідік шеңіз культуры кінінді ірткін. Анды шебіргі түртлі иденжік араласхан. Пүлтізің аралышылының саны хайғай көп, полпары басхан. Пыржыс онға шеткін. Мұнда Пускеренің айғыз шытханшон, өмі пірігістер, муниципальны пүтістер пазасадық туралары болған. Халғанжаларының санында Ахбандағы этностил садық туразы. Бүн біз берамын, идеокілгіз, арылызырған, көп мұндағы күміздің иткен украшенелер ақтылгіз, сувенирлер, базы сілігі түйірлер, футболкалар, хакаски орнаменты. Мұны ічі пістің мастер, пістің мұнды Черкова, бұлшы директор, ұл аның айғызшы, и базы немен мастерлы хады эксклюзивный. Көзедік садығды татхынығы астамақ, аймақ пасха кипазық, мебель пазада пасха немелер керіп, пазы алып аларға оңдай болған. Идек орындағы пүдірік өмелері алшыларыны пустың продукциясының таныстырғаныр. Олық пластик үзінектеріне темір әсіктер хади пазахайдық материалардың еділшеткенін шартханыр. Көрік жылар нымзақ креслаларды паза диванарда одырғаныр. Кюгнелеріне кіргінерін мұндоқ шақы бұзар оңдай берілген. Астамақ ашығында тадылық тортыр, печенье, конфеттер, нымзық халас тұрсадылған аймақ пасха колбасаларына мұндох амза палжан оңдай берілген. Мұндох тұстан, стан, паза тұңдырған аймақ палық столарды шатхан. Оларына хакас ширының суқ күйлерінді тұдып алғанар. Пайрам алжылары ебзер от шайлерін мөт паза пасхада немелер алғанар. Республиканың үлгілері, город пастықтары, иденжіктерге, постың керен келедірге, маңатха базарға пегіншелер. Шылсай мұндох көзідік пайрам иртерерге, уламоқ көпшін пер тартарға сақчалар. Надежда Баргаякова, Сергей Казмин, хабарларға.